Anij Jemem ilañ, eo enaaj kobrak kōm ilo ālikin raelep in rainin. Ij jar Anij Jemem ilañ kōn naan eo enaaj deliver. Irooj ij jar bwe kwōnaaj kapit kōrejraṃ. Kwōnaaj kapit tien Anij Jemem ilañ. Irooj kwōnaaj kōjerbale kōn aiboojoj eo aṃ. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane Anij Jemem ilañ. Kōṃṃan bwe kōmin jab itok wōt kōn imminene ko am. A Irooj kōmin itok kōn būruon kwōle. Kōmin itok kōn būruon maroñ ñan eok Anij Jemem ilañ. Jetōb Kwōjarjar itok im lotok kōm ilo ālikin raelep in rainin. Ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs. Im armej ro an Anij ren ba ippān doon, Hallelujah. Armej ro an Anij ren ba ippān doon, Praise you, Jesus. Hallelujah. Come on, kabbokbok piim ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Im eṃṃan Anij ej ṃōn anemkwōj. O, inaaj al im nebar Irooj. Inaaj al im nebar etan. Ej tōllọk im bōk utiej im aiboojoj im kajoor im nebar. O, ālikin jaṃ ko rekwōjarjar. Ālikin al eo an Jetōb ilo būruō. Come on, anemkwōj. O, inaaj al im nebar Irooj. O, inaaj al im nebar etan. Ej tōllọk im bōk utiej im aiboojoj im kajoor im nebar. An juon al ekāāl ibūruō. O, ālikin jaṃ ko rekwōjarjar. Ālikin al eo an Jetōb ilo būruō. Come on, praise God. Ooh, praise God, ij nebar e. Praise God, ij wūjtak e. Praise God, ij nebar e, ij wūjtak e. Kautiej aō Irooj. O, ej jerokaak. Im ej kōṃṃan men in bwilōñlōñ kaak. Inaaj nebar e. Inaaj wūjtak e. Inaaj al im kotak etan aō Irooj. Inaaj al. O, inaaj al im nebar Irooj. Come on. Inaaj al im nebar etan. O, ej tōllọk im bōk utiej im aiboojoj im kajoor im nebar. O, an juon al ekāāl ibūruō. O, ālikin jaṃ ko rekwōjarjar. Ālikin al eo an Jetōb ilo būruō. Come on, lift your voice, praise God. Praise God, ij nebar e. Come on. Praise God, ij wūjtak e. Praise God, ij nebar e, ij wūjtak e. Kautiej aō Irooj. O, ej jerokaak. Im ej kōṃṃan men in bwilōñlōñ kaak. Inaaj nebar e. Inaaj wūjtak e. Inaaj al im kotak etan aō Irooj. Praise God. Praise God, ij nebar e. Praise God, ij wūjtak e. Praise God, ij nebar e, ij wūjtak e. Kautiej aō Irooj. O, ej jerokaak. Im ej kōṃṃan men in bwilōñlōñ kaak. Inaaj nebar e. Come on. Inaaj wūjtak e. Inaaj al im kotak etan aō Irooj. Inaaj al im nebar. O, inaaj al im nebar Irooj. O, inaaj al im nebar etan. Come on. Ej tōllọk im bōk utiej im aiboojoj im kajoor im nebar. An juon al ekāāl ibūruō. O, ālikin jaṃ ko rekwōjarjar. Ālikin al eo an Jetōb ilo būruō. Armej ro an Anij ren ba, praise God. Praise God, ij nebar e. Praise God, ij wūjtak e. Come on. Praise God, ij nebar e, ij wūjtak e. Kautiej aō Irooj. Ej jerokaak. Im ej kōṃṃan men in bwilōñlōñ. Inaaj nebar e. Inaaj wūjtak e. Inaaj al im kotak etan aō Irooj. Eṃṃan ij praise God. Praise God, ij nebar e. Praise God, ij wūjtak e. Come on. Praise God, ij nebar e, ij wūjtak e. Kautiej aō Irooj. O, ej jerokaak. Im ej kōṃṃan men in bwilōñlōñ kaak. Inaaj Come on, church. Come on, church. Come on, lift your voice. Come on. kwōj pād ie, leḷọk aolepen aṃ. Come on, lift your voice. Bar juon ippān doon. You are worthy, God. You are worthy of it all. Come on, jen lōñan ṃaan. Lelōñḷọk ainikien im kautiej e. Jesus, koṃṃool. Yes, Lord. From you all are things, into you all are things. You deserve the glory. Yes, we declare that you are worthy. Hey. You are worthy of it all. Come on, lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ie. You are worthy of it all. From you all things, and to you all things. kwe aolepen. Ij lo kwe aolepen. Ej tōllọk im aiboojoj. Bar juon ippān doon, kwe eo koutiej. Kwe eo koutiej im ḷap. Come on, ippān doon. Kwe eo koutiej im ḷap. Bwe jen kwe aolepen. Ij lo kwe aolepen. Ej tōllọk im aiboojoj. Bar juon ippān doon, kwe eo koutiej. Kwe eo koutiej im ḷap. Kwe eo koutiej im ḷap. Jesus. Bwe jen kwe aolepen. Ij lo kwe aolepen. Ej tōllọk im aiboojoj. Edeñe ippān doon, kwe eo koutiej im ḷap. Kwe eo koutiej im ḷap. Kwe eo koutiej im ḷap. Bwe jen kwe aolepen. Ij lo kwe aolepen. Ej tōllọk im aiboojoj. Ippān doon, raan im boñ. Eñin men eo jenaaj kōṃṃane. Bwe raan im boñ jenaaj kautiej Anij. Raan im boñ, boñ im raan jen kaiboojoj. Raan im boñ, boñ im raan. Kwe eo koutiej im ḷap. Jesus. Kwe eo koutiej im ḷap. Ejjeḷọk bar juon. Bwe jen kwe aolepen. Aolepen. Ej tōllọk im aolep kōrā ippān doon, kwe eo koutiej im ḷap. Come on, lelōñḷọk ainikieṃ im kautiej e. Jesus. Bar juon ippān doon, aolep kōrā ro ilowaan ṃwiin. Lelōñḷọk ainikieṃ im kautiej e. Aolep ippān doon, jen lōñ ñan ṃaan. Kwe eo koutiej im ḷap. Kwe eo koutiej. Come on, lelōñḷọk ainikieṃ im kautiej e. Jesus. Woo! Bwe jen kwe aolepen. Ij lo kwe aolepen. Ej tōllọk im aiboojoj. Bar juon ippān doon. Kwe eo koutiej im ḷap. Bwe jen kwe aolepen. Oh, Jesus. Ej tōllọk im aiboojoj. Bar juon ippān doon, kwe eo koutiej. Oh, kwe eo koutiej im ḷap. Come on, leḷọk ñan e juon aiboojoj im aiboojoj ñan e. Kwe eo koutiej im ḷap. Bwe jen kwe aolepen, im ilo kwe aolepen, ej tōllọk im aiboojoj. Ej tōllọk. Praise the Lord im aiboojoj. Kwe eo koutiej im ḷap. Kwe eo koutiej im ḷap. Oh, Jesus. Kwe jān kwe aolep men, im ilo kwe aolep men. Praise the Lord im aiboojoj. Hallelujah. Come on, kōtḷọk e. Kōtḷọk ijo kwōj pād ie. Kōtḷọk ijo kwōj pād ie. Come on, jab bōjrak. Jab bōjrak ilo aṃ invite eok, invite ñan eok ilo jibboñōn in ak raelepen rainin. Oh, Jesus. Ewōr ke juon men eo kwōj oñ kake? Ewōr ke juon men eo kwōj oñ kake? Im jibboñōn in kwōj jino aṃ itok iṃaan mejān im ba, Irooj, eñin ej ña. Jino aṃ teiñ mour eo aō. Come on. Come on, armej ro an Anij. Oh, Jesus. Oh, Jesus, come on. Eñin men eo jej aikuji, armej ro. Oh, Jesus. Nōbar etaṃ Irooj. Nōbar etaṃ Irooj. Nōbar etaṃ Irooj. Nōbar etaṃ Irooj. Come on, jen jab bōjrak. Oh. Jesus. Jesus. Oh. Oh. Ya la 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 la. Jesus. Oh, Jesus. Kijeek ej wōtlọk. Oh, kijeek ej wōtlọk. Ijin jake. Jetōb Kwōjarjar. Kijeek ej wōtlọk. Oh, kijeek ej wōtlọk. Ijin jake. Kijeek ej wōtlọk. Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Eñe kwaar kobatok ilo jibboñōn in ak raelepen rainin im kwōj aikuj jar, ña ikōṇaan invite eok ñan ijin ṃaan. Jabdewōt. Bōlen elōñ men ko kwōj struggle kaki. Elōñ men ko kwōj kajjitōk ewāween bwe in maroñ in eḷḷā jān ta kein ña ij iooni. Come on, wōnṃaantak. Jesus, koṃṃool. Rikaki im kōrā in rikaki rein rej pojak bwe ren jar ippaṃ. Jabdewōt. Ro ilo online. Oh, Jesus. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Wōnṃaantak, wōnṃaantak. Jab mijak, jab mijak, jab jook. Kwōban lo rōḷọk ñe kwōban itok im leḷọk ñan Jesus. Oh, Jesus, koṃṃool. Naan ilañ. Rej ba in Anij ej tọọr ilo ña. Rej ba in Anij ej mour ilo ña. Jesus, Hallelujah. Ej jibwe pein armej ṇe turuṃ. Jouj ej itok bwe jouj en jar kōn doon. Kajjitōk ippān ta eo kwōj kōṇaan jar kake. Ñe kwōj jab jeḷā kajjien, kajjitōk etan. Im kwōnaaj jeḷā kajjien. Amen. Hallelujah. Kwōpojak ke in jar ilo jibboñōn in? Kwōpojak ke in jar im tōmak bwe Anij enaaj kwaḷọk an aiboojoj? Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Come on, jar ijo kwōj pād ie. Kōmij kūr ñan eok āinwōt juon Anij eo eḷap. Anij eo ej inne, rainin im indeeo. Anij eo jinoin im jeṃḷọkin. Etaṃ eutiej. Ewōr uwaak ilo kwe Irooj. Im jibboñōn in rainin kōmij itok bwe kōmin kūr im intercede kōn aolep aikuj kein am. Continue kemour ioon rein rej nañinmej. O Jisōs, bōktok kemour. Uñūr er ijo rej pād ie. O Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Im ta in ej bōk jikin, Irooj Anij. Ña ij lewōj armej in ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ, bwe Anij kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj. Im kake ilo jabdewōt wāween. Ilo etaṃ Jisōs, ilo etaṃ Jisōs, ilo etaṃ Jisōs. O koṃṃool, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Im ta in ej bōk jikin. Hallelujah. Hallelujah. Jenaaj jar kōn aolep rein ṃōttad. Rein raar letok prayer request kein. Jen jar kōn Deacon Pinjeṇ ilo an pād ilo hospital, ilo ICU. Im barāinwōt jar kōn Brother Walden. Leddik in nejin im ñan jako, jen jar bwe Anij en bōktok aenōṃṃan. Bōlen elōñ ro kwōjeḷā kake er. Im Irooj ej pojak bwe en kwaḷọk an aiboojoj. Irooj, kōmij jar. Kōmij lewōj tikōn in, Irooj Anij, ijo ej babu ie. Irooj Anij, uñūri im bōktok kemour ioon. Kōn ri pepet ko 39 kwōj kōmour. Im jibboñōn rainin kōmij jar bwe Anij kwōn bōktok kōmour, bōktok kajoor ilo ānbwinniñ. Irooj Anij ijo ej pād ie, pād ippān taktō kab nurse rein ilo aer kōṃṃan jabdewōt ilo ānbwinnin. Irooj kōmij jar im kōmij tōmak kōn kōmour eo aṃ. Ña ij lewōj Brother Walton Irooj Anij im family in an ilo iien in epen ñan er. Kōmij jar kōn aenōṃṃan. Aenōṃṃan eo aṃ bwe en itok ioer im kaenōṃṃan er Irooj Anij jān dik ñan rūtto. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Come on, jouj jen itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jibboñōn in. Hallelujah. Last time, hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Hallelujah. Praise the Lord. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Ewōr jete ri anemkwōj ilowaan ṃwiin? Kwōj juon ri anemkwōj. Amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij? O, nōbar Anij eṃṃanḷọk jān nōbar men ko an laḷ in. Amen. Kaṃṃoolol Anij kōn juon jibboñōn eṃṃan. Ekwe jej itok bwe jen karuwainene kōj kajjojo. Im ñe ej kab kein kajuon in aṃ kobatok im pād ilo service kein, lelōñḷọk wōt ilo juon kakōḷḷe. Im eklejia in enaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo an Jisōs. Amen. Ewōr ke juon? Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jab mijak, jab jook. Ñe ewōr armej iturūṃ im emijak, kwōn ba en lelōñḷọk peiṃ. Amen. Ewōr ke juon? Lelōñḷọk peiṃ, lelōñḷọk peiṃ. Hallelujah. Ekwe jenaaj kajutak eok bwe kwōn jutak im aolep renaaj kabbokbok. Kwōpād ke ijin? Amen. Ekwe jouj jen leḷọk bwijin karuwainene ñan aolep. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Ilo etan rūkaki ro ad, Doctor James Marocco, Pastor Colin, kobatok rūkaki rein jined im jemed, Pastor Dajin im Pastor Betty, kōn an bōk iien in ilo etaer kile aolep ro raar kobatok, kwōlukkuun eṃṃool. Ilo aṃ kar kobatok im ṃōttam ilo service in ilo raelepen rainin. Im barāinwōt rein ilo online, kwōlukkuun eṃṃool kōn aṃ tune in im ṃōttam ilo service in ilo Springdale. Amen. Hallelujah. Ekwe, jenaaj lale kōjjeḷā kein, ta kein rej kōṃṃan ilo King Chapel. Iọkwe, koṃṃool kōn aṃ kar kobatok ñan King Springdale. Ijo kōmij tōmak kōn an armej, kajoor, im wūn. Erkein men ko rej kōṃṃan ilo wiik in im kab allōñ in. Regular prayer meeting ko rej kōṃṃan jān raan in Ṃaṇḍe ñan raan in Jādede, 8 ñan 9 awa jibboñ. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Jouj im kobatok. Taije ej an kōrā ilo 6 jimettan jota. Ilo raan in Bōḷaide ej an eñto ilo 7 awa jota. Im Jādede ej an aolep eṃṃaan ilo 9 jimettan jibboñ. Ewōr ministries ñan sign up, jouj im bōk kuṇaaṃ. I want you to know that the prophetic word is not just released to you to give you information about your future, but the prophetic word is released to you to give you an impartation that will change you forever. No matter what is happening in your life, the eternal source of God is unchanging, always full, always available. And if you'll tap into it, you can bear fruit in any season. Don't think, "Oh, that's for someone else or some other time or some other generation." God said, "No, I have made you for this time." I believe this church is gonna carry nations. I believe this church is gonna carry revival. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, jouj im bōjrak wōj ilo tebōḷ ṇe ṇa etan Next Step. Amen. Ñan bōk eḷapḷọk meḷeḷe, bōjrak wōj ilo Next Step. Amen. Hallelujah. Kobabaḷọk wōt ilo kōjjeḷā kein, aolep ren ba 5 awa jọteen in. Enaaj wōr juon special meeting ñan aolep ri tōl ro ilo Northwest Arkansas, KC, Tontitown, Springdale, Rogers, im Fayetteville. Jab meji, 5 awa. Kōj jenaaj pād ijin, ewōr juon ad wōj special meeting ippān rikaki in jemed. Amen. Ewōr jete enaaj pād, en ba amen. Ejjeḷọk juon enaaj jako, ñe kwōnaaj jako, jenaaj call policeman bwe ren aikuj in pukot eok. Amen. Amen. Hallelujah. Ekwe, erkein ta ko rej kōṃṃan ilo KC, ilo wiik in, im barāinwōt ilo allōñ in. Jab meḷọkḷọk, ñe kwōj kōṇaan kobatok ilo conference trip in, ej kōṃṃan ilo Bōḷaide, jilu raan. Ej jino eo ṇe, im wōnṃaan wōj ñan Wōnje āliktata. Kwōj kōṇaan itok, ekwe bōk wōt aṃ tikōt, im juon aṃ jikin jokwe, im jab inepata kōn iaḷ bwe kōjeañ naaj jipañ doon kōn iaḷ. Amen. Ejjeḷọk enaaj ṃōṇōṇō. Amen. Maroñ ke pull light ke? Hallelujah. Bwe in nukun eṃṃan aō rhythm kalimjek armej rein ṃōtta ilo jibboñōn in rainin. Amen. Ekwe, erkein men ko rej kōṃṃan ilo KC, ilo wiik in, im barāinwōt ilo allōñ in. Amen. Jej itok bwe jen plant seed. Ewōr jete ri kōt lowaan ṃwiin? Ewōr jete ri kōt lowaan ṃwiin? Ña inaaj riiti ñan kōjeañ ruo eoon. Im eoon in ej jet eoon ko emakijkij ad kakememej doon ilo ad itok im kattine ilo iien kein. 1 Korint 3 jebta, 6 eoon kab 7 eoon. Ilo ad kōpooj būruod ñan plant seed ilo jibboñōn in rainin. Ej ba, iar kallib ine, im Apolos ear wūtdikdik, ak Anij ear kaddekḷọk. Aolep ren ba Anij ear kaddekḷọk. Come on, bar juon. Anij ear kaddekḷọk. Im ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ilo 7 eoon, eo ej kallib im eo ej wūtdikdik, rejjab kanooj wōr tokjāer. Anij wōt ewōr tokjān bwe ej kaddek ine. Amen. Iar kallib ine, Apolos ear wūtdikdik, ak Anij ear kaddekḷọk. Amen. Im ej wōnṃaanḷọk wōt, eo ej kallib im eo ej utdikdik, rejjab kanooj wōr tokjāer, Anij wōt ewōr tokjān bwe ej kaddek ine. Ta eo kwōj pojak in katōke, Anij ej pojak in kaddeke. Aolep ren ba kaddek. Amen. Anij ej pojak bwe en kaddek. Im ālikin aṃ kaddek juon ine, eñin iien eo kōjro ej kōttare, ej iien eo kōjro ej kōttare, ej iien harvest in. Amen. Im daily seed ej ine eo kōjro tōmak Anij kake. Ilo eklejia in, ewōr jilu ine ko rej tōmak kaki. Nōṃba 1, an armej, wānōk, im kōjeraaṃṃan. Ak bōlen elōñ ine ko kwōj tōmak Anij kake. Amen. Kwōj tōmak kōn housing. Kwōj tōmak kōn own eṃ. Juon in ine. Im wāween bwe en maroñ bōk jikin, katōke. Ebajjeet ej ba ijin, Anij ej kaddekḷọk. Amen. Im jibboñōn in rainin jej itok bwe jen ekkat ine. Kwe aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Ine eo kōjro jab ṃuriiki, ak ine eo kōjro tōmak Anij kake. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ro ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online, nōṃba eo ṇe ñan leḷọk ej 808-201-1122. Ij tōmak epād ilo screen ṇe aṃ. Kōṃṃane im tōmak Anij kōn ine eo kwōj pojak in katōke. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kaṃṃoolol Irooj. Elōñ ke jilikjab jāne? Oh, Jesus. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn ine kein kōmij itok bwe kōmin katōki. Kōmij tōmak bwe armej renaaj itok ñan lọmọọr, mour kwōjarjar, im eḷaptata jeraaṃṃan. Kōjeraaṃṃan aolep pā kein rej pojak in kōṃṃane. Rein rej jab maroñ, kōṇaan in epād ippaṃ. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen. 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 Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10, kab men in joortak ko jet ñan ej riiti ñan kōjeañ jān bok in Jabōn Kōnnaan, 3 jebta 9 laḷwaj ñan 10 eoon. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10, kab men in joortak ko jet. 9 eoon ej ba, kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk ñan e jo ṃōkaj in leen jikin kallib ko aṃ. Eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām iṃōn wheat ko aṃ renaaj obrak. Renaaj obrak, im nien wain ko aṃ renaaj obrak im lutōkḷọk. Im ñan an kajoor iood wōj im eḷḷāḷọk wōt ñan jokwe jet. Amen. Kautiej Irooj ilo am leḷọk ñan ijo ṃōkaj in leen jikin kallib eo aṃ. Ilo ṃokta, jekein bōktok juon ṃōttan joñoul jān leen jikin kallib ko ad. Rainin, jikin kallib eo arro. Jikin kallib eo arro, ej jikin jerbal eo arro. Amen. Hallelujah. Jikin kallib eo arro rainin, ej jikin jerbal eo ad. Im wāween bwe jen jeraaṃṃan. Nōṃba 1 ej kautiej Anij. Aolep ren ba kautiej. Ñe kwōnaaj juon eṃṃaan im kōrā in kautiej, innām kwōnaaj jeraaṃṃan. Ebajjeet ej ba ilo 10 eoon, eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām iṃōn wheat ko aṃ renaaj obrak, im nien wain ko aṃ renaaj obrak im lutōkḷọk. Ña tōmak ej kalliṃur men in. Amen. Ej kalliṃur bwe eḷaññe kōjro naaj kōṃṃane, innām kōjro naaj jeraaṃṃan. Eḷaññe kwōnaaj kōṃṃane āindein, innām iṃōn wheat ko aṃ renaaj obrak, im nien wain ko aṃ renaaj obrak im lutōkḷọk. Double jeraaṃṃan. Amen. Double jeraaṃṃan. Eo me Anij ej pojak in kōjeraaṃṃan kōjro. Ñan bar riiti ilo 9 im 10 eoon. Kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk ñan ijo ṃōkaj in leen jikin kallib eo aṃ. Amen. Eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām iṃōn wheat ko aṃ renaaj obrak, im nien wain ko aṃ renaaj obrak im lutōkḷọk. Juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Kwō aikuj juon aṃ envelope lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwō aikuj juon aṃ envelope. Oh, Jesus. Ñe kwō jañin kar kōṃṃane, baj kōṃṃane im lale ta eo Anij ekōṃṃane. Amen. Ebajjeet ej ba ijin, kwōn kautiej ilo aṃ leḷọk ñan ijo ṃōkaj in jikin kallib eo aṃ. Ṃae ikōṇaan encourage aolep ri jerbal, jab meḷọkḷọk in leḷọk ijo an Anij ṃoktata. Ebajjeet, kōn ke kōjro en jeraaṃṃan. Kōjro en jeraaṃṃan. Imaroñ in ba ñan eok bwe ilo aṃ kōṃṃane ta eo kwōj kōṃṃane, Anij ej kōjeraaṃṃan. Hallelujah. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo am jab likjab. Lewōj armej rein rej tiljek ilo juon ṃōttan joñoul kab men in joortak ko jet. Kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan er, Irooj. Rein ilo online im rej pojak in leḷọk, kōjeraaṃṃan er. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen. Amen. Jeraaṃṃan im buñbuñ im ṃweiie eḷḷọk jān Irooj. O, bwe Jisōs Jutak ijo kwōj pād ie. O Jisōs, ña e, kwōn jouj im. Jisōs, koṃṃool. Edeḷe ippān doon Jisōs. Aet Jisōs. Hallelujah. Ālōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan 1 Korint 1 jebta im 18 eoon. Im ālikin Galetia 6 jebta im 14 eoon. 1 Korint 1 jebta, 18 eoon. Im ālikin kwōnaaj ālōkḷọk ñan Galetia 6 jebta im 14 eoon. Praise God. Ewōr jete epojak in roñjake message eo an Anij? Amen. Praise God. 1 Korint 1 jebta, 18, im Galetia 6 im 14. Praise God. Ewōr jete eṃōj an lo en ba amen. Jouj maroñ ke wōnṃaanḷọk im kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Bwe naan eo kōn an Kraist mej ioon debwāāl ej men in bwebwe ñan ro rej jebwābwe, ak ñan kōj ro jej pād ilo iaḷ in lọmọọr, ej kajoor an Anij. Aolep ren ba kajoor an Anij. Bar juon, kajoor an Anij. Galetia 6 jebta im 14 eoon. Ak ña inaaj kōmmejāje wōt kōn debwāāl eo an ad Irooj Jisōs Kraist, bwe kōn debwāāl eo an, laḷ in emej ñan eō, im imej ñan laḷ in. Bar juon, ak ña inaaj kōmmejāje wōt kōn debwāāl eo an ad Irooj Jisōs Kraist, bwe kōn debwāāl eo an, laḷ in emej ñan eō, im imej ñan laḷ in. Jen jar. Irooj, koṃṃool. Koṃṃool kōn naan kein aṃ. Kōmij itok bwe kōmin roñjake naan eo aṃ. Naan eo ewōr kajoor. Naan eo ej bōktok ñan kōm mour. Ṃokta jān am roñjake, Irooj, ña ikōṇaan bōjrak im kōttāik eō im lewōj utiej im aiboojoj. Jetōb Kwōjarjar, kōnono ñan kōm. Eḷaptata kōketak kōm jān naan kein aṃ rekwōjarjar. Ij jar im ij kautiej eok im ij nōbar eok. Lewōj aolep rein rej tune in ilo Facebook, ilo Messenger, im aolepen ijekein rej roñjake ilo kapijuknen ko aer, living room ko aer, wa ko aer, jikin jerbal ko aer. Kōṃṃan bwe naan in en uñūr būrueer, Irooj Anij. Lewōj rein raar kobatok, Irooj Anij. Ij jar bwe naan in en kaketak kōm im kakeememej kōm. Kapit karijeraṃ, kapit armej rein. Anointing eo aṃ bwe en itok ioō. Ilo etaṃ Jisōs. Ñe elōñ lowaan ṃwiin ej metak diin, ej metak diin, ña ikōṇaan bwe kwōn wōnṃaantak. Elōñ, Irooj ej door ilo būruō, elōñ ñe ej metak diin. Wōnṃaantak, ñe kwe in, wōnṃaantak. Oh, Jesus, koṃṃool. Bwe Anij. Bwe Irooj. Ñe ej metak diiṃ, wōnṃaantak. Letok aṃ naan. Oh, Jesus. Bwe Irooj Bōlen elōñ ilo online. Ña ikōṇaan bwe kwōn jibwe diiṃ ijo ej metak im jino aṃ bwe kemour. Ilo etan Jisōs, kemour, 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 kemour ilo etan Jisōs. Bōktok kemour. Bōktok kemour. Bōktok kemour. Jesus, koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Hallelujah. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Amen. Ilo jeṃḷọkin allōñ, ewōr juon men jej kōṃṃane, im ñan ro me aer allōñ kein, ilo allōñ eo kiiō, im barāinwōt ilo allōñ eo ḷọk ejiṃwe. O, ilo allōñ in wōt. Enana bwe jeḷā kake listing ije. Kaṃṃoolol aolep ro me rej aer allōñ in, ña ikōṇaan bwe kwōn wōnṃaantak. Ekwe kaṃṃoolol Anij. Bōlen jenaaj doore ñan service ṇe in jota. Amen. Title eo iar bōktok ñan kōjro ilo jọteen in ak raelepen rainin, ej ba kajoor in debwāāl eo. Ilo debwāāl eo ewōr kajoor. Ilo debwāāl eo ej bōktok ñan kōj mour. Ilo debwāāl eo ej bōktok ñan kōj anjọ. Im mekijkij ear kijoñ kōnono kake debwāāl eo. Āinwōt ñe eṃōj ear kar roñ kake ṃoktaḷọk. Jet iien jemaroñ lukkuun kaorōk wōṇāān eo Jisōs ear kōḷḷāiki ñan lọmọọren kōj im barāinwōt kemour kōj. Amen. Ej juon wāween eo me eto ear jeḷā kake. Ak āinwōt ñe jejjab jeḷā kake. Debwāāl eo ej kaalikkar ñan kōjro bwe rainin jej lo jeraaṃṃan kōn mej eo an Jisōs ioon debwāāl eo. Naan in gospel eo ej kaalikkar tallep in debwāāl eo. Ijoke armej ro ilo tōre ko ṃokta raar jab kalimjek debwāāl eo āinwōt juon men in kaamijak ñan kọkkure juon armej. Amen. Ak jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij rej ba ñan kōj ilo raelepen rainin, 1 Korint 1 jebta im 18 eoon. Ej ba bwe naan eo an Kraist mej ioon debwāāl ej men in bwebwe ñan ro rej jebwābwe ilo iaḷ in jerọwiwi. Amen. Ak ñan kōj wōn, kwe im ña, ro rej pād ilo iaḷ in lọmọọr, ej kajoor an Anij. Ej ita? Come on, jipañ eō. Ej ita? Ej kajoor an Anij. Amen. Ilo bar juon wāween, debwāāl eo ewōr kajoor ie. Galetia 6:14 ej ba, ña inaaj kōmmejāje wōt kōn debwāāl eo an Irooj Jisōs. Bwe kōn debwāāl eo laḷ in emej ñan eō im imej ñan laḷ in. Amen. Kajjitōk eo in, nōṃba juon, ta meḷeḷein debwāāl eo ñan kōj? Ñe kwōj take note, ña ikōṇaan bwe kwōn je, ta meḷeḷein debwāāl eo ñan kōj? Meḷeḷein debwāāl eo ñan kōj ej pinej jenkwan. Jisōs ear itok im pinej jenkwan bwe jen maroñ in mour. Im ej waḷọk ilo Rom 3 jebta im 21 ñan 25 eoon. Ej ba innām eṃōj kwaḷọk wāween an Anij kowānōk armej iṃaan mejān. Im men in ejjab wawa ioon kien ñan jidik. Kōn Moses im ri kanaan ro raar kanaan kake. 22 eoon. Anij ej kowānōk armej kōn aer tōmak ilo Kraist. Aolep ren ba tōmak. Kōnke ejjeḷọk kalijekḷọk. Armej otemjej raar jerọwiwi im rej pād ettoḷọk jān Anij eo ej ri lọmọọr. Bwe ilo ankilaan wōt, Anij ej letok jouj ilo ejjeḷọk oṇāān im kowānōk er otemjej iṃaan mejān kōn Kraist Jisōs, eo ej iaḷ in jeorḷọk jerọwiwi ko an armej im kōn aer tōmak ilo e. Anij ear kōṃṃan men in bwe en kaalikkar wānōk ilo iien ko remootḷọk. Anij ear meanwōd im jab watōk jerọwiwi ko an armej. Ewōr jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin? Amen. Kōjro ej ri jeraaṃṃan. Ebajeet, Jisōs ear itok im volunteer kōn jerọwiwi ko ad. Amen. Ilo bar juon wāween, ear likūt campus eo an kiiñ im itok im mour āinwōt juon armej ettā bwe en mej kōn jerọwiwi ko ad. Ta meḷeḷein debwāāl eo ñan kōj? Ej pinej jenkwan. 1 Jon 2 jebta im 2 eoon, bwe Kraist make ej iaḷ in jeorḷọk jerọwiwi ko ad. Amen. E make ej iaḷ in jeorḷọk jerọwiwi ko ad. Im ejjab jerọwiwi ko ad wōt, ak barāinwōt jerọwiwi ko an armej otemjej. Amen. Ej iaḷ in jeorḷọk jerọwiwi ko an armej otemjej. 1 Jon 4 jebta im 10 eoon. Ej ba eñin iọkwe eo, ejjab bwe jaar iọkwe Anij, ak bwe ear iọkwe kōj. Aolep ren ba ear iọkwe kōj. Im jilkintok Nejin bwe en iaḷ in jeorḷọk jerọwiwi ko ad. Wow. Jej pād ijin kōn juon wūn. Im eñin wūn eo ej kōn wūn eo an Jisōs. Amen. Nōṃba juon, pinej jenkwan, meḷeḷein kōjeer ak jitōñḷọk bar juon iaḷ. Anij ej illu kōn jerọwiwi. Innām jen kanooj kōjparok kōj bwe jen jab jerọwiwi. Amen. Kwōmaroñ in kajjitōk ta meḷeḷein, rikaki? Kōjparok eok. Ebajeet, tebōḷ ej itok bwe en ta? Ṃoṇe, kọkkure, im kōjepepeḷọk. Galetia 6, 7 kab 8 eoon, ej ba koṃwin jab ṃoṇe koṃ make. Ejjeḷọk juon emaroñ in kabwebwe Anij. Juon armej enaaj ṃadṃōd wōt leen wōt men ko ear kallibwini. Eḷaññe ej jeer inein kōṇaan ko an armej, innām enaaj ṃadṃōd mej. Ak eḷaññe ej jeer inein Jetōb, innām enaaj ṃadṃōd ta? Mour indeeo. Ilo bar juon wāween, ilo iien eo kwōj jerọwiwi, mej ej bōk jikin. Ilo iien eo kwōj jerọwiwi, ejjeḷọk kajjitōk, mej ej bōk jikin. Ak kwōjeḷā ta eo eṃṃan? Aolep ren ba ta eo eṃṃan. Jisōs ear itok bwe en mej kōn jerọwiwi ko ad. Amen. Jisōs ear itok bwe en mej kōn jerọwiwi ko ad. Nōṃba 3, Jisōs ear bōk kaje eo en kar ad. Amen. Kajjojo kaje ko en kar ad, eṃōj an kōrọọl kōj jān kajoor eo an devil. Ear bōke kōn wōt iọkwe eo an eḷap. Amen. Ear bōke kōn iọkwe eo an eḷap. Jisōs ear bōk kaje eo, eo me kōjro en kar bōke ilo mour ko ad. Amen. Nōṃba 4, Jisōs ej kein katok eo ear kapen bujen in im barāinwōt kein jeorḷọk aolep jerọwiwi ko ad. Rej dāpij kōj jān ad itok im mour ilo bujen eo ippān Anij. Amen. Ewōr juon bujen ikōtaarro im Anij, ewi? Ej ilo Nejin Jisōs Kraist. Amen. Nōṃba 6, nōṃba 5, Anij ej kāālōt kōj ilo Kraist. Amen. Anij ej kāālōt eok. Anij ej kāālōt eok ilo Kraist. Anij ear wanlaḷtak ñan kōj. Rainin bwijin kain tōmak ko jej ḷoori, aoleper rej pukot wōt juon, ej Anij. Bōtaab Anij ilo Kraist ear itok im pukot kōj. Amen. Nōṃba 6, jej erom ri-jolōt ippān Kraist. Hallelujah. Jej erom ri-jolōt ippān Kraist. Debwāāl eo ej pija in anjọ, aolep ren ba anjọ. Debwāāl eo ej pija in anjọ ñan kōj wōj ilo rainin. Amen. Ro jeid im jatid raar anjọ ioon kōn bōtōktōkin lamb eo kab kōn ṃool eo raar kwaḷọk im raar likūt aer mour. Hibru 2 jebta 14 kab 15. Ej ba kōnke ro ear ṇa etaer ajri rej armej in kanniōk im bōtōktōk Jisōs make ear erom āinwōt er im bōk nemāmein armej. Ear kōṃṃan āindein bwe kōn mej eo an en kọkkure plan eo an devil eo ewōr an maroñ ioon mej. 15 eoon, im ilo wāween in ear kaanemkwōj ro raar kōṃakoko ilo aolepen aer mour kōn aer mijak mej. Nōṃba 7, Jisōs ej ad aenōṃṃan. Amen. Jisōs ej ad aenōṃṃan. Epesōs 2 jebta 13 kab 17, ak 16 eoon. Ej ba, kiiō ilo ami juon wōt ippān Kraist Jisōs, koṃ ro koṃ ar ettoḷọk ṃokta, eṃōj an Anij kepaaktok koṃ ñan ippān. Kōn ta? Kōn bōtōktōkin Kraist. Amen. Im ruo men ko ikōṇaan bwe kōjro en lale ilo jibboñōn in. Nōṃba 1, aenōṃṃan ippān Anij, ippān ro jet. Men eo kein karuo, aenōṃṃan ej kaalikkar tarlepin kōjeraaṃṃan eo an Anij. Amen. Meḷeḷe kōn eñtaan eo an Kraist. Meḷeḷe kōn eñtaan eo an Kraist. Nōṃba 7, ilo debwāāl eo ear eñjake an make ak jenolọk jān Jemān, kōnke e ear erom jerọwiwi kōn kōj. Amen. Ear erom juon ri jerọwiwi kōn kōj. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij? Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij? Bwe ewōr juon men in letok eo ear itok bwe en kōṃṃan bwe kōjro en jeraaṃṃan rainin. Ewi? Ej ilo Nejin Jisōs Kraist. Amen. Im āliktata, ilo debwāāl eo, Ear eñjake, ak ear eñtaan ilo kanniōk. Mej eo an ioon debwāāl eo, ear juon wāween eo ekeñtaan an jān wāween mej ko jet. Jaar bōk kuṇaad ilo mej in kōn jerọwiwi ko ad. Ekōṃṃan bwe Jisōs en eñjake metak im mej ioon debwāāl. Ñe jaar pād ijo 2000 iiō remootḷọk, en kar kōj eo jej dilaik pein im neen im kajjirere kake. Ro raar laṃōj im ba, debwāāle, debwāāle. Amen. Kōn deñdeñ eo ear potak likin im kōn ri pitpit ko an jemaroñ in bōk mour. Wow. Kōn deñdeñ eo ear bōk aolep metak bwe jen maroñ in bōk kemour. Amen. Im Aiseia ej kwaḷọk ilo 43:4 kab 5 eoon. Ej ba ak ear bōk eñtaan eo en kar ad im metak eo jen kar bōke. Ak jaar ḷōmṇak bwe unin an eñtaan kōnke Anij ear kajeik e. 5, bōtaab ear kinejnej kōn jerọwiwi ko ad. Raar deñōte kōn kōṃṃan ko ad renana. Wow. Raar kọkkure, raar keñtaane kōn jerọwiwi ko ad. Amen. Rainin jej ri jeraaṃṃan. Ñan kajjitōk in, ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane? Kōjro ej aikuj in kōṃṃane juon wāween eo eṃṃan bwe jen ukōt ñan Jisōs. Amen. Amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo raelepen rainin. Kajoor ilo debwāāl eo. Ak ewōr kajoor ilo debwāāl eo. Jutak ijo kwōj pād ie. Amen. Hallelujah. Ewōr kajoor ilo debwāāl eo. Ilo iien eo kwōj itok ñan debwāāl eo, Anij ej kōrōḷọk eok. Ej kōrōḷọk eok jān aolep ta ko kwōj lokjak kaki. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Jesus, koṃṃool. Kautiej ijo kwōj pād ie ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. Irooj, koṃṃool kōn naan in. Ña ij jar bwe Anij, eḷaññe ej wōr juon ear itok im roñjake message in, ña ij jar bwe kwōn uñūr būruon. Kwōj kakeememej kōm kōn debwāāl eo 2000 iiō remootḷọk. Rainin kōmij pād ijin kōn mej eo aṃ ioon debwāāl eo. O kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij kautiej eok kōn ta in ej bōk jikin. Ilo etaṃ Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Kautiej ijo kwōj pād ie ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. Jisōs, koṃṃool. Bar juon ippān doon, mej eo an. O mej eo an. Mej eo an. Ej juon men in alikkemjāje kōn iọkwe. O aō Irooj, iien otemjej. Bar juon ippān doon, mej eo an. Mej eo an. Aet Irooj, koṃṃool. kaṃōṇōṇōik eō. Ej juon men in aō likōmjāje. Im ekabwilōñlōñ. O aō Irooj. O Anij, etke kwaar eḷọk jān eō? Hallelujah. Eñe kwaar kobatok roñjake message in ilo jibboñōn in, kwōj kōṇaan jeḷā kōn aorōk in debwāāl eo. Kwōj jañin jeḷā Jisōs ilo būruōṃ, kwōj jañin leḷọk mour eo aṃ ñan e. Ña ij jab kōṇaan ṃōkaj im bōk iien in im kōjeṃḷọk iien in. Ak ikōṇaan kōpeḷḷọk iien in ñan jabdewōt. Kwaar kobatok ilo jibboñōn in, kwōj jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Ña iban ba kwōn kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak ij kajjitōk ippaṃ kwōn wōnṃaantak im meet eō ijin ṃaan. Ewōr ke juon? Kajoor in debwāāl eo ej bōktok ñan eok lọmọọr. Ewōr ke juon? O Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Ña ij kōttar eok, ewōr ke juon? Jab mijak. Bōk aṃ peran im wōnṃaantak. Ewōr ke juon? Ewōr ke juon? Ilo online, ewōr ke juon? Hallelujah. Ña ikōṇaan bwe kwōn alōk naan in jar kein. Ro raar kobatok im ro ilo online. Irooj Jisōs. Come on, Irooj Jisōs. Ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn jeorḷọk aō bōd. Karreoik eō jān aolep likjab ko aō. Ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Kwōj aō Anij, kwōj aō Irooj im aō Ri-lọmọọr. Jetōb Kwōjarjar, itok ñan būruō jān kiiō ñan iien ko rej itok. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn aolep rein raar jar jar in. Aet, kwōj kakeememej kōm kōn debwāāl eo. Ta kein kōmij loi rainin, ta kein kōmij jeraaṃṃan kaki rainin, ñe ear jab mej eo aṃ Jisōs, innām kōm bar kar lo jeraaṃṃan. Im eḷap unin bwe kōmin kaṃṃoolol eok kōn mej eo aṃ Jisōs ioon debwāāl. Kōjeraaṃṃan, continue kōjeraaṃṃan kōm ilo rainin. Ilo etaṃ Jisōs, ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Ṃokta jān ad naaj kōjeṃḷọk iien in, jenaaj bōk juon offering. Im offering in ej ñan mission. Ejjab vision, ak ñan mission. Im rainin jenaaj bōk juon offering. Hallelujah. Kajjitōk ippān ajri ro ṃōtta. Maroñ jipañ eō. Hallelujah. Ilo eklejia in elōñ ad rikaki ro rej pād ilo mission. Imaroñ in ba rikaki John Ethan ej pād ilo mission. Im elōñ ro jet ilo aolepen location kein. Elōñ pastor, elōñ minister rej pād ilo field rainin. Im bwe en fulfill ta kein rej kōṃṃani, jej aikuj in support er. Im ij encourage aolep ri tōl ro ilo Springdale, kōṃṃane ta kwōmaroñ kōṃṃane ñan support e rikaki rein ad im rej pād ilo mission. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jesus, come on. Hallelujah. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn armej rein aṃ ilo jibboñōn in. Ilo am naaj diwōjḷọk, kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan kajjojo family. Ilo offering in Irooj Anij, ilo am naaj kōṃṃane ñan support e aolep rikaki rein rej pād ilo mission. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en wōtlọk ioom im kalbubu kōm kiiō im iien ko rej itok. Ilo am naaj diwōjḷọk im ilo am naaj deḷọñtok, kōṃṃan bwe jeraaṃṃan in en continue ioon kajjojo family. Ña ij jar kōn naan in bwe en seal ilo būruōm. Aet Irooj, ñe ear jab debwāāl eo, innām kōm en kar pād ijin. Ij kaṃṃoolol eok kōn plan in im karōk in kwaar karōke. Kōjeraaṃṃan kōm ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen and amen. Anij en kōjeraaṃṃan, jeraaṃṃan ilo rainin, aolep ro raar tune in, kwōlukkuun eṃṃool. Jab meji service in jota eo, 7 awa, ej combine aolep extension ko an KC ilo Northwest Arkansas. Jeraaṃṃan ilo rainin.